Pea ko e veesi ʻuluaki ki he 7. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi kuo kiʻi fuoloa e ʻaho, kau kiʻi lau ʻe pē veesi ʻuluaki mo e veesi hono ua. Ka ko e lēsoni Fuakava Motuʻa ko ʻAisea pe ko ʻAisea 49, veesi ʻuluaki ki he 7. Kau kiʻi lau ʻe pē ʻuluaki mo e ua, pea fai mei ai hotau fakalotolahi ko ia ʻi he pongipongi ni. Te u lau atu e liliu paaki foʻou ko ē ʻa e Uēsiliana, Toketā Molitoni. Fanongo ʻa e ngaahi motu kiate au, pea tokanga mai ʻa e ngaahi faʻahinga mamaʻo talu hoku fanauʻi. Mo e ui au ʻe Sihova, talu mei he manava ʻeku faʻē, mo ʻeku takua hoku hingoa. Pea naʻa ne ngaohi hoku ngutu ke hangē ko e heletā māsila. Naʻa ne fufū au ʻi he malu ʻo hono nima. Pea kuo ne ngaohi au ko e ngahau kuo oloolo. Kuo ne fakapuli au ʻi heʻene hōfangahau. Ko ʻAisea pe ko ʻAisea 49 veesi ʻuluaki ki he 2, toki lau ʻe koe e toenga ko ia ʻo e lēsoni, ʻAisea pe ko ʻAisea 49 veesi ʻuluaki ki he 7. ʻOku kamata pē ʻa ʻAisea, pea mo ʻene feinga ke puke mai e tokanga ʻa e fonua kiate ia. ʻUhinga ke fakatonga e veesi ʻuluaki ʻo ʻAisea 49, fanongo mai. Fanongo mai kiate au ʻe ngaahi motu. Fanongo mai kiate au ʻa e kakai kotoa. ʻA ia ko e feinga ʻa e palōfita ke puke mai e tokanga ʻa e kakai. Tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi, pea ʻoku hanga e tokanga ʻa e kakai ki he ngaahi meʻa kehekehe. Kae hū mai ʻa e palōfita mo ne feinga ke uki mai ʻa e kakai mo e fonua, mou tokanga mai. Mou sio mai. Mou tokanga mai kiate au, ʻa e ngaahi motu, ʻa e puleʻanga, ʻe kāinga, ʻoku tau kamata ʻi he 2026, ʻoku hanga e kakai ki he ngaahi meʻa kehe. ʻOku hanga e kakai, pea ʻoku tokanga e kakai, pea ʻoku nau siofi ʻe he kakai e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ngaahi meʻa pē ʻoku mahuʻinga. Ngaahi meʻa pē ʻoku mahuʻinga ki he ʻoho fononga, ʻetau hala fononga. Tokanga e kakai ki he ngāue, tokanga e kakai ki he pisinisi, tokanga e kakai ki he ako. Ka ngaahi meʻa lelei pē ia, tokanga ki ʻuta, tokanga ki tahi. Ko e meʻa lelei pē mo ia. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke toe hulu pea ope ai ʻa e meʻa ko ē ke ke tokanga koe ki ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ke tokanga ki he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ke ke tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo mai. Fanongo mai ngaahi motu. Fanongo mai ʻa e kakai kotoa pē. Ko e uki he palōfita ʻa ʻAisea 49 ʻuluaki, ke tuku mai hoʻo tokanga ki he ʻOtua. Oh, haleluia. Ka ʻi ai ha meʻa ke ke tokanga ki ai ʻi he 2026 he taʻu foʻou ko eni, tokanga ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ke ke tokanga ki ai he taʻu foʻou ko eni, tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Lau e folofola ʻa e ʻOtua, fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAlu ki he feituʻu ʻoku malangaʻi e folofola, tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mou fanongo mai. Tuku mai ho telinga, ʻa e ngaahi motu, ʻa e fonua, ʻa e kakai, fanongo mai. Pea ko e hoko atu ko ē veesi 2, mālie ʻaupito. Hoko atu ko ē ki he veesi hono 2, ʻoku peheni ʻa hono fakamatala ko ia ʻo e veesi hono 2. Te ne ngaohi ho ngutu ke hangē ko e heletā māsila. Wow. Mou fanongo mai. ʻA e fonua, ʻa e motu, ʻa e kakai, ʻa e puleʻanga. Mou fanongo mai kia Sihova. Pea pehē leva ʻa e fakamatala ko ē ʻa e palōfita. Te ne ngaohi ho ngutu ko e heletā māsila, pe ko e heletā uloulo. Oh, haleluia. Kapau ʻoku ʻi ai ho ngutu, ko e tokotaha fakatuʻutāmaki koe. ʻOku mate tēvolo he ilifia. ʻOku ʻikai ke ilifia ia koe koeʻuhi ko ho nima, ko ho vaʻe, ko e sino lahi, ko e tama lahi, ʻikai. ʻOku manavahē tēvolo ʻiate koe koeʻuhi ʻoku ʻi ai ho ngutu. Oh, haleluia. Kapau ʻoku ʻi ai ho ngutu, ʻoku manavahē e tēvolo ʻia koe. Toki tala mai ʻe ʻĪsaia 49 veesi 2, te u ngaohi ho ngutu ko e heletā ʻoku uloulo, heletā māsila. Oh, haleluia. ʻOku ke ʻilo e taimi ʻoku ke fakafetaʻi ai, ʻoku ke ʻilo e taimi ʻoku open ho ngutu, ho open ho mouth, pea ke lea haleluia, mālō Sīsū. ʻOku ke ʻilo e taimi ʻoku ke lotu ai, manatuʻi ko e lotu, fai ʻaki ho ngutu, ko e fakafetaʻi, fai ʻaki ʻa e ngutu, ko e worship, ko e ngutu. Meʻa kotoa pē ko e ngutu, ko e lea, ko e ngutu, ko e lotu, ko e ngutu, ko e hiva, ko e ngutu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku open ho ngutu pea ke lea, haleluia, mālō Sīsū, ʻikai ke ke ʻilo koe ʻoku homo atu e heletā māsila mei ho ngutu, ʻo ne kini tavale tēvolo. ʻI ai e malaʻe tau fakalaumālie, we are engaged in spiritual warfare. ʻOku ʻikai ke lava koe ʻo sio ki he taimi ʻoku ke lotu ai, ʻoku ʻalu atu e heletā māsila mei ho ngutu. Ko e taimi ʻoku ke fakafetaʻi ai ʻOtua, ʻoku ʻalu atu e heletā māsila pea mei ho ngutu. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke ke haleluia, mālō Sīsū, fakaʻuli meʻalele, telepateka, nofo ʻi ʻapi, ko e fō, ko e feihaka. ʻOku fiemaʻu ke open your mouth and say, hallelujah, praise the Lord. ʻIkai ke ke lava koe ʻo sio ki ho mata, your physical eyes, ka ko e spiritual warfare, ke ke sio mai ʻa e ʻalu atu ʻa e hele māsila mei ho ngutu. Ko e taimi ʻoku ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻalu atu e hele māsila pea mei ho ngutu. Ko e taimi ʻoku ke talanoa ikuna ai, ʻoku ʻalu atu e hele māsila mei ho ngutu. Ko ho ngutu te u ngaohi ko e hele māsila. Oh, haleluia. Ko e hele māsila ho ngutu. Taimi ʻoku ke talanoa ikuna, talanoa langaki, ko e taimi ʻoku ke fakafetaʻia, taimi ʻoku ke lotu, ko e taimi ʻoku ke vahevahe folofola ʻOtua ki ha taha, masi ke ke sio mai. Pehē ange mai ʻoku ke lava sio. ʻOku ke hanga ʻo hoka heleʻi e tēvolo, ʻa Sētane mo ʻene laumālie ʻuli. Masi ia ʻoku ke fai ko e haleluia kae pehē mai tēvolo, fakalongolongo, fakalongolongo he te mau mate. Ko e taimi ko ē ʻoku ke lotu ai, masi ʻoku kaila mai tēvolo, tuku ā, tuku ā ke, ko e lōloa ange hoʻo haleluia mo e fakafetaʻi mo e lotu. Ko e taimi ʻoku ke vahevahe e folofola, tala mai ʻe ʻĪsaia te u ngaohi ho ngutu ko e heletā māsila, ko e heletā ʻoku kei uloulo. Oh, haleluia. Te u ngaohi ho ngutu. Kapau ʻoku ʻi ai ho ngutu, ko e tokotaha fakatuʻutāmaki koe ki he tēvolo. ʻOku mate tēvolo, ʻa Sētane mo e laumālie ʻuli, mate he manavahē ʻia koe. Pea ʻoku ʻikai ke manavahē ia koeʻuhi ko ho nima, ko ho vaʻe, ko e silini, ʻikai. ʻOku manavahē tēvolo ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai ho ngutu. Kapau ʻoku ke hala ngutu, ʻoku ʻikai ke ilifia tēvolo ʻia koe. Ka ko e ʻi ai pē ho ngutu, ʻoku mate tēvolo he manavahē ʻiate koe. Mate tēvolo he ilifia. He ʻoku ʻi ai e mālohi ʻi hoʻo lea. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻi ho ngutu. Haleluia, ko e taimi ʻoku ke fakafetaʻia ai e ʻOtua, taimi ʻoku ke lotu ai, taimi ʻoku ke haleluia, taimi ʻoku ke vahevahe folofola, taimi ko ē ʻoku ke fakaʻaongaʻi lelei ho ngutu ʻo talanoa lelei, talanoa ikuna. ʻOku ʻikai ke ke lava koe ʻo mahinoʻi pe makupusi ʻi he tau fakalaumālie ko ē ʻoku tau engage ai pea mo e tēvolo. Manatuʻi e lau ʻa Paula ki ʻEfesō. ʻOku ʻikai ko hoʻomou milimili sino pea mo e kakano mo e toto. Ka ko hoʻomou tau, ko e hā? Ko e tau fakalaumālie, ko e fetaulaki mo e ngaahi laumālie ʻuli, ko e pule fakapoʻuli. Meʻa ia ʻoku ui ko e spiritual warfare, ʻoku ʻi ai ʻa e tau fakalaumālie. Pea ko e tau mahafu tau mo e nāunau tau, tau ngāueʻaki ʻe hotau ngutu. Ka taimi ʻoku ke lea, tala mai ʻe Solomone, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻi he ʻelelo ki he mate mo e moʻui. ʻOku tau toki operate hotau mafai he taimi ʻoku ke lea ai. Haleluia. Fai mo fakaava ho ngutu mo ke lea. Haleluia. Ko hoʻo lea ʻoku ʻi ai e mālohi. Kapusi e meʻa ʻoku kapusi, taʻaki e meʻa ʻoku taʻaki. ʻE haveki e meʻa ʻoku, ʻoku ʻi ai e mālohi hotau ngutu. Tala ko ē ʻa e ʻOtua kia Selemaia, te u ʻoatu kiate koe e mālohi. Ko e mālohi ke taʻaki. Haleluia. Ko e mālohi ke haveki. Ko e mālohi ke tō. ʻOku ʻi ai e meʻa ke taʻaki. ʻOu, fakafetaʻi. Ka ko e mālohi ʻi hotau ngutu. Haleluia. Te u ngaohi ho ngutu, ko ʻAisea 49 veesi 2 ia. Te u ngaohi ho ngutu ko e heletā uloulo. ko e heletā māsila. Meʻa pango ia e kakai naʻa nau ngāue hala ʻaki honau ngutu. Tāmate. Ko ʻenau lea ko e tāmate, lea kovi, kapekape, kape atu ki hē, kape atu ki hē, sio, ko ʻene fakatuʻutāmaki. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻAisea 49 veesi 2, ke hoko ho ngutu ko e heletā māsila, ke ke tāmateʻi ʻaki e kakai, ko hoʻo lea lavea, lavea, ko hoʻo lea ʻalu atu e hele. Lavea, ʻoku ke hoka hele e kakai ʻi hoʻo lea. Ko e meʻa ʻoku ui ko e wrong use. ʻOku ke ngāue hala ʻaki ho ngutu. Manatuʻi ko e hele, kapau te ke ngāue lelei ʻaki. Manatuʻi ko e hele, ʻoku hifi ʻaki e meʻi sipi, ko e hele, ʻoku hā, tele ʻaki e foʻi pateta, ko e ʻaonga lahi e hele. Ka ʻo kapau te ke ngāue hala ʻaki, te ke tāmateʻi ʻaki ha taha e hele. Te ke hoka hele ʻi ha taha. Ko e afi, ko e meʻa lelei. ʻOku tafu ʻaki tikatele, tau vai māfana, ko e haka. Ka kapau te ke taʻetokanga ki he afi te ne tutu koe. Ko hotau ngutu ko e heletā uloulo. Pea ko e taumuʻa ia ke tau ngāueʻaki ia, ke tāmateʻi ʻaki e tēvolo mo Sētane. Manatuʻi ko e tēvolo ko hotau fili ia. ʻOku ʻikai ko ho fili e finemotuʻa ko ena he tafaʻaki. ʻOku ʻikai ko ho fili ʻa e kaumeʻa ko ē ʻoku mou ō lotu. ʻIkai, ko ho fili ʻa e tēvolo. Pea ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki hotau ngutu ko e weapons ia, pe ko e nāunau tau ia, ke tau hanga ʻo haveki mo laiki ʻaki ʻa e tēvolo. Manako ke ke fakafetaʻia e ʻOtua. Manako ke lotu. Manako ke talanoa folofola. Ko e taimi ʻoku ke vahevahe e folofola ʻa e ʻOtua ki ha taha. Taimi ʻoku ke malangaʻi e folofola. Hangē pē ko ʻeku malanga atu ko eni. Masiʻi. ʻAlu atu. Pea hangē meʻa naʻe lava ke tau sio ʻaki hotau physical eyes. ʻA e ʻalu atu e heletā ʻi hotau ngutu. Masiʻi, kuo kaila mai e tēvolo. Eh? Tuku ā, tuku ā, stop, stop, te mau mate. ʻA e ʻalu atu ʻa e heletā mei hotau ngutu. Haleluia. Manako ke vahevahe folofola ʻa e ʻOtua. Manako ke lotu. Manako ke fakafetaʻi. Ko e taimi ko ē ʻoku ke pehē ai, haleluia. Masiʻi, ʻikai ke sio ke tuku ʻosi ʻa e laumālie ʻuli, eh? ʻA e ʻalu atu ʻa e heletā māsila. Te u ngaohi ho ngutu ko e heletā māsila. Ngāue lelei ʻaki ho ngutu. Ke tāmateʻi e tēvolo, kae ʻoua te ke ngāue hala ʻaki ho ngutu. Toe ha taha ʻene lavea ko ho ngutu. Toe ha taha ʻene mate ko ho ngutu. ʻOua ʻe hoko ho ngutu ko e fakalavea ki he fāmili, ko e fakalavea ki he siasi, ko e fakalavea. Ko toe ha taha, masiʻi, kuo lavelavea e kakai. Ko ho ngutu ai. Sio, ko e ngāue hala ʻaki ia. Fakamolemole, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ai ho ngutu ko e heletā māsila. Ke toe ha taha ʻo hoka hele. Toe ha taha ia hoʻo tāmateʻi. ʻIkai, naʻe ʻuhinga ʻa ʻAisea, ke hoko hotau ngutu ko e heletā māsila. Ke tāmateʻi e tēvolo, mo e laumālie ʻuli, ko e demonic, ko e evil spirit. Satanic forces. Naʻe taumuʻa ki ai ʻa e heletā hotau ngutu. Meʻa pango ko e taʻetokanga e kakai pea ngāueʻaki leva ʻe nautolu honau ngutu ʻo tāmateʻi ʻaki e kāinga, fāmili, ʻa e siasi, ngaahi maheni. Sio ki he Facebook ai, lahi e ngaahi palopalema. ʻAi ke tau lau, ke, ko e ngutu pē, kape mai ē, kape atu ē, haʻu e finemotuʻa, haʻu. Ko e meʻa ʻoku hoko, kapau te tau well use hotau ngutu, ko e heletā, oh, haleluia. Te ke hoko koe ko e fefine tāpuaki, te ke hoko koe ko e, masiʻi, ʻoku mate tēvolo he ilifia ʻia koe ko e hā, he ʻoku ʻi ho ngutu. Haleluia. Te ne ngaohi ho ngutu ke hangē ha heletā māsila, naʻa ne fufū au ʻi he malu hono nima. Wow. ʻIkai ke ngata heʻene ngaohi ho ngutu ko e heletā māsila, ke tāmateʻi ʻaki e tēvolo, ʻa e laumālie ʻuli mo Sētane. He taimi ʻoku ke lotu, hiva, fakafetaʻi, lea ʻaki e folofola, malangaʻi, talanoa lelei, talanoa ikuna, kotoa e ʻū meʻa ko ia. Taimi ʻoku homo mai ai mei ho ngutu, ko e heletā uloulo. Tala mai leva ʻoku ne fufū koe ʻi hono nima. Amen. Hallelujah. ʻOku ne fufū koe ʻi hono nima. Ko e nima ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa ia ki he maluʻi. Ko e nima ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa ia ki he tāpuaki, ko e blessing, pea mo e protection. 2026, kiʻi fanongo mai, 2026. ʻOku ke malu he nima ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ke malu koe koeʻuhi ko meʻa, ko meʻa. No, no, no. ʻOku ke malu, ko eni, ko ʻAisea eni. ʻOku ke malu, hallelujah, ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Tala mai ʻe Nehemaia Mau tūʻuta lelei mai ki Selusalema. Mau mavahe mai mei Pāpilone ʻo mau haʻu, ʻo mau tūʻuta mai ki Selusalema, fou mai he ngaahi fonua, fou mai he ngaahi fili. Ko e fili ia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻa mau haʻu pē ʻo tūʻuta lelei mai, pea pehē leva ʻe Nehemaia, koeʻuhi pē ko e kau mai ʻa e nima lelei. ʻOku ʻikai ko e nima pē, ka ko e good hands of, ʻoku ʻikai ko e hands pē of God, ka ko e good hands of God, ko e nima lelei. Haleluia! Ko ʻetau kamata he 2020, kau tala atu kiate koe, te ke malu he 2020, pea ko e malu he hā? He nima lelei. Oh, haleluia! ʻOku ʻikai ko e nima pē. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e hands of God, ka ko e good hands of God. Te ke malu ai. Haleluia. ʻIkai ke ngata pē te u ngaohi ho ngutu ko e hā, ko e heletā māsila uloulo. ʻIkai ke ngata ai, te u hanga fufū koe ʻi hoku nima. Haleluia. ʻAisea 49 pea ko e veesi 2, ē? Malu hono nima. Fufū au he malu hono nima. Veesi 2, pea kuo ne ngaohi au ko e foʻi ngahau kuo oloolo. ʻO, ne hanga ngaohi au ko e kiʻi foʻi ngahau kuo oloolo. Sio ko e tangata tuli manu, ē? Tangata sōtia, ē? Manatuʻi ko e malaʻe tau ke ʻalu mo e ngahau. Kapau ko e tama tuli manu ko e ʻalu mo e ngahau, ē? Pea ko ʻene ngāue ko ʻene oloolo ʻa e foʻi ngahau. Sai, ʻAisea 49, veesi 2. Pea ko e oloolo ko e foʻi ngahau, ʻoku ne oloolo ʻa e muaʻi ngahau. ʻA ia ko e fakamāsila ia. ʻAi ke māsila. Pea ʻoku ne oloolo leva pea mo e foʻi kahoki. Oloolo ke hangatonu. He ko e taimi ko ē ke fanaʻi ai ʻoku hangatonu, ʻoku ʻalu e foʻi ngahau ki he tāketi. Ka ko e taimi ko ē ke fanaʻi ʻoku piko ko ē ʻa e foʻi kahoki, ʻoku hala leva he tāketi. Pea ko e ngāue ʻa e tangata sōtia, kimuʻa ke ʻalu ki he malaʻe tau. Ko e ngāue ʻa e tangata tuli manu, kimuʻa ke ʻalu ki he vaotā tuli manu. ʻOku ne oloolo, ʻa ia ko hono ʻuhinga fakangingila, pea mo fakamāsilaʻi ʻa e foʻi ngahau ko ia. Haleluia! Sio ki he meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua kiate koe. Ko e hā ʻene meʻa ʻe fai kiate koe? Ko ʻene fakamāsilaʻi koe. Hā e meʻa ʻoku ne fai kiate koe? Ko ʻene oloolo koe. Ko e oloolo, ko e mold, ko e shape. Ko e oloolo, ko ʻene hanga ʻo ʻi mo fakafōtunga koe. Ko e 2020 te ne oloolo koe. Te ne fakamāsilaʻi koe. Haleluia, te ne faile. Amen. Te ne olo koe ke māsila. Te ne olo koe ke hangatonu. Haleluia. Ko e taimi te ne ala mai ʻo meʻangāueʻaki koe, te ne fanaʻi koe, te ke ʻalu ʻo hiki e tāketi. Kapau heʻikai ke oloolo, kapau heʻikai ke fakamāsila, te ke fanaʻi e tāketi ʻe hipa ia. Sio ki he mahuʻinga ni ko ʻetau oloolo. Ngaahi tamai, ngaahi faʻē, ʻai ʻo oloolo. Ko hoʻo fānau ko e ngaahi foʻi ngahau. Ko e ngāue ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e mātuʻa ko e hā, ko e oloolo ʻa e kiʻi foʻi ngahau. Akonaki, fakatangutu ki lalo, puke mai e fāmili, ʻoku ʻi ai e lotu fakafāmili. ʻOku lahi e meʻa, fakahinohino. Taimi ko ē ʻoku ke akonaki, ʻoku ke lea, ʻoku ke lotu, ʻalu ki he lotu, pea taki e fānau ke ō ki he lotu. Ko ho fatongia ke oloolo. ʻI ai e ʻaho te ke mate ai, ʻiloʻi lelei pē ʻe he fānau ʻa e feituʻu ko ē naʻa ke taki koe ki ai. Oh, haleluia. Ka koeʻuhi ko ē naʻe ʻikai ke ke taki hoʻo fānau ki he lotu, pea ke mate koe, ʻoku ke pehē ʻi fē fānau? Pea kapau ʻoku ke toe taki koe hoʻo fānau ki ha toe feituʻu hala, masiʻi pea ke mate, sio mai ki ho tamasiʻi, sio mai ki ho taʻahine. Fakaʻofa. Ko hotau fatongia ke oloolo. Tau lotu ki heʻetau fānau. Oloolo pea akonekina, fakamāsila. Talaange ki ai, tuku e meʻa ko ē ʻoku kovi, ko e meʻa ko ē ʻoku sai fai ia, do it. ʻAi ke ke oloolo. Olo ke māsila, olo ke hangatonu. Taimi te ke fanaʻi ai, ʻe ʻalu ʻo hiti ʻa e tāketi. Ko e meʻa ʻoku hala ai hoʻo hiti tāketi ko e hā, naʻe ʻikai foki ke ke olo ʻe koe. Tupu hake kiʻi tamasiʻi pea ke pehē ko e tamasiʻi ʻa e ʻakauniteni, kaihaʻa ia ʻalu ʻo ngāue pōpula. Hala pē ke foʻi fana. He naʻe ʻikai ke ke olo. Ko e meʻa ke olo. Olo he ʻaho ni. Holo ʻapongipongi, fakamāsila he ʻaho, ko e meʻa ʻoku fai. Ko ho ngutu, ko e lea, ko e akonaki, ko e lotu, ko e fakahinohino, ko e efi. Oh, haleluia. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai. Haleluia. ʻAisea 42. Ngaohi au ko e ngahau kuo oloolo, pea kuo ne fakapuli au ʻi heʻene hōfangahau. Ko ho ngutu ko e heletā māsila, kuo ne hanga fufū koe ʻi hono nima. ʻOku ne oloolo koe hangē ha foʻi ngahau, pea kuo ne faʻo koe ʻi heʻene hōfangahau. Hōfangahau ko e kato faʻunga ngahau ia ʻa e tangata tuli manu. Tangata tuli manu, kimuʻa ke ʻalu ko ia ki he vaotā ke tuli manu, ʻoku pau ke ne fakapapauʻi ʻoku fonu e ngaahi ngahau. Sōtia, ʻalu ko ē he malaʻe tau, fiemaʻu ke make sure ʻoku fonu ʻa e hōfangahau ʻi he ngahau. Haleluia. Ko ho ngutu ko e heletā māsila. Kuo ne fufū koe ʻi hono nima. ʻOku ne oloolo koe ko e foʻi ngahau. ʻOku ne faʻo koe ʻi he hōfangahau. Haleluia. 2026, ko e taʻu eni ʻo ne hanga tuleini e kau ngāue. 2026 te ne hanga teuteuʻi koe. 2026 te ne oloolo koe, te ne fakamāsila koe. 2026 te ne faʻo koe ʻi he hōfangahau. Teuteu pē ki hā? Ke ngāueʻaki. Teuteu pē ki hā? Ke fanaʻi. Teuteu he taʻu ni. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e palani ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi Fēpueli, Maʻasi, ʻEpeleli, Mē, Sune, Siulai, ʻAokosi, Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema, ka ke teuteu he taʻu ni. ʻE fai he ʻEiki e meʻa lahi ki hoʻo moʻui. ʻE fai he ʻEiki e meʻa lahi ki hoʻo moʻui. Believe me, my friend. ʻE fai he ʻEiki e meʻa lahi. ʻOku ne faʻo koe ʻi he hōfangahau. Haleluia. Ko e taimi pē ʻoku lī ai ha ngahau he hōfangahau, mahino kuo ʻosi maau. ʻOku māsila, pea toe hangatonu. Kuo ʻosi maau ke hā? Ke fanaʻi. Haleluia. ʻOsi maau. ʻOsi maau. Ko ho ngutu ko e heletā māsila. Kuo ne fufū koe ʻi hono nima. ʻOku ne oloolo koe. Pea faʻo koe ʻi he hōfangahau. Ke tau lotu. ʻE Tamai, fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻemau tāpuaki. Kolōlia, nāunauʻia, langilangiʻia, ko koe tokotaha pē ia. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ko ʻeku lotu ia. Tāpuekina e taha kotoa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen and amen. ʻOfa atu ki he taha kotoa, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea ʻofa pē naʻe ole ki ʻapi na, lea pea mo e ʻaho. Fakamolemole pē tau hiki tōmui. Ka ko e ʻalunga pē ia ʻo e hala fononga, sai ange pē hono tuku atu, ʻi he ʻikai ke toe lava ke ʻoatu. Fakafetaʻi ki ʻapongipongi, tau toe feinga pē ke toe tuku atu ʻa e taha e ngaahi lēsoni. Kuo tau ʻosi kapa mai e Sione ʻuluaki, 29 ki he 43, ʻAisea 49 ʻi he ʻaho ni, ʻuluaki ki he 7, naʻa tau ngata pē he veesi hono 2, ʻapongipongi ke taha ʻetau ngaahi lēsoni ke tulikaki pē, ke lava kakato kotoa ʻi he uike ni. ʻOfa lahi atu ki he taha kotoa, have a great day and God bless.